laiˉ g'aˇ le dawˇ haꞈ chehˇ ve, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ zuhꞈ maˇ k'ai, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ le shuˍ shaꞈ chehˇ ve leh le, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน chi mehˍ, hiˉ ha pa mehˍ, g'a naˍ g'a naˍ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ dawˇ hkiˉ chehˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน le, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˇ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ, pa haˉ maˇ cawˬ ceˇ, caˉ leh g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o le, hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi ve lehˬ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi ponˬ k'ai piˇ sheˍ ceˇ le. K'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ ponˬ k'ai piˇ sheˍ ceˇ mehˍ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve บัตรเจ็ต งบประมาณ chaw 2568 hk'awꞈ ve chaw k'awˇ ha pa law k'o peuˬ e ve, hk'e te leh 10 ha pa law k'o 2569 hk'awꞈ nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ve บัตรเจ็ต le งบประมาณ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo mehˍ 1 ha pa ve a le teˇ g'aˇ ve a 1545 baꞈ hpuˇ g'a chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. 1 ha pa ve a le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve a 1545 baꞈ g'a chehˇ a ve ceˇ le. Hk'e k'o 1545 baꞈ ve awˬ hk'aw lo mehˍ aˬ ma aˬ ma hpawˇ le g'a ve le k'oˆ k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve lehˬ le mawˇ pa caˇ ve 300 hpuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi mehˍ hpu yuˬ g'a leh k'oˆ k'o hpu maˇ yuˬ g'a le mawˇ g'a ca pa caˇ e ve, nawˬ ve บัตรประชาชน le awˬ shehˍ hpaˇ yuˬ leh g'a ca pa e ve mehˍ. Chi beuꞈ lehˬ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tcuhˉ beuꞈ e laˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ awˬ le baꞈ fuiˍ leh awˬ lawn k'o mehˆ hpfuhˇ สแกนหน้า ve le awˬ lawn k'o peuˬ laˇ htaˇ le shu mawˇ kaꞈ yawˇ mawˇ te leh hk'awˇ pa caˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'e ve pa haˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le บัตรประชาชน yehˇ leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ awˬ ha htawnˍ htaiˍ leh le 300 baꞈ ve mawˇ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ pa g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ tuˬ 300 baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ. Leh le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la tuˬ heꞈ ve lehˬ, loꞈ meh loꞈ hkiˇ oˇ tcuhˉ tuˬ ve teˇ g'aˇ ve a 750 baꞈ ceˇ. Chi ve kaꞈ hpu yuˬ maˇ g'a le nawˬ hui loꞈ meh loꞈ hkiˇ aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ g'a ca tcuhˉ e ve heˆ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le, kehˉ hpfuhˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ve a 80 baꞈ g'a ve ceˇ. Ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kehˉ vuiˬ teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui pa yehˇ hpehꞈ ve le 80 baꞈ hpfuhˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ iˉ kaˆ naˉ paˍ pa hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve a 100 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh yehˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ve a 315 baꞈ ceˇ. Chi ve lehˬ le ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh 20 nyi hiˉ ha pa ve awˬ hk'aw lo le บัตรคนพิการ cawˬ taˍ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve teˇ moˍ lehˬ teˇ g'aˇ ve a hpu 200 baꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve lehˬ le teˇ pawˆ teˇ nawˬ หมายเลขบัตรประชาชน ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ ve hk'a suhˍ hpu baꞈ oˇ keu laˇ ve ceˇ le. Chaw บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ le. Chaw teˇ g'aˇ ve a 200 baꞈ naˉ chaw hpu g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน ve le บัตรเจ็ต งบประมาณ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ g'aꞈ mi lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ve บัตรเจ็ต awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ceˇ mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ ngaˬ hui hpu hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu nyi haꞈ shaˉ hpawˇ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ le บัตรคนจน hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.